สวัสดีครับ Welcome home to speak Thai with me Paul. Most of you guys out there knows thatอยากมีอยากได้ and อยากให้ are different อยาก to express the desire to want in Thai. However, most viewers are still confused how to use them correctly in Thai conversation. So in this video, you will learn how to use อยากมีอยากได้ and อยากให้ and if you want to know what are their differences and how to use them correctly in Thai conversation, continue to watch my video. First, you use อยาก before a verb to say the subject wants to do something in the following pattern. Subject followed by อยาก followed by verb and lastly followed by object. In Thai, อยาก is the one. For example, to say I want to continue studying. ผมอยากเรียนต่อผมอยากเรียนต่อผม means I for male speaker. If you are female, you say ฉันอยาก is to one. เรียน is to study and ต่อ which is to continue is put at the end unlike English. So ผมอยากเรียนต่อผมอยากเรียนต่อ is say I want to continue studying. Another example, to ask someone, do you want to swim? คุณอยากว่ายน้ำไหมคุณอยากว่ายน้ำไหมคุณ refers to you อยาก is to one ว่ายน้ำ is to swim and ไหม is a question word so คุณอยากว่ายน้ำไหมคุณอยากว่ายน้ำไหม is asking someone do you want to swim to reply I don't want to you can just reply ไม่อยากไม่อยาก where ไม่ means not. Tips for you. You can also use อยาก to say the subject wants to be someone. For example, to say he wants to be a doctor. เขาอยากเป็นหมอเขาอยากเป็นหมอเขา means he. อยาก is to one. เป็น is a Thai verb to be and หมอ refers to doctor. So เขาอยากเป็นหมอเขาอยากเป็นหมอ is saying he wants to be a doctor. Next, you use อยากมี before a noun to say the subject wants to have something in the following pattern. Subject followed by อยากมี and lastly followed by noun. In Thai, อยาก is to want and มี is to have. So อยากมี is to want to have. For example, to say that wants a new car. พ่ออยากมีรถใหม่พ่ออยากมีรถใหม่พ่อ refers to that อยากมี is to want to have รถ refers to car and ใหม่ is to be new so พ่ออยากมีรถใหม่พ่ออยากมีรถใหม่ he say that wants a new car. Another example, to ask someone, do you want to have a boyfriend? อยากมีแฟนไหมอยากมีแฟนไหมอยากมี is to want to have. แฟน is the general term for boyfriend or girlfriend and ไหม is a question word. So อยากมีแฟนไหมอยากมีแฟนไหม is asking someone, do you want to have a boyfriend? Yeah. On the other hand, to say we don't want to have problems. เราไม่อยากมีปัญหาเราไม่อยากมีปัญหาเรา means we ไม่ means not อยากมี is to want to have and ปัญหา refers to problems. So เราไม่อยากมีปัญหาเราไม่อยากมีปัญหา is say we don't want to have problems. Next, you use อยากได้ before a noun to say the subject wants to get something in the following pattern. Subject
followed by อยากได้ and lastly followed by noun. In Thai, อยาก is to want and ได้ normally means can. However, in this case, ได้ is to get. So, อยากได้ is to want to get. For example, to ask someone what gift do you want to get? อยากได้ของขวัญอะไร อยากได้ของขวัญอะไร อยากได้ is to want to get. ของขวัญ refers to gift and อะไร is the question word what. So อยากได้ของขวัญอะไร อยากได้ของขวัญอะไร is asking someone what gift do you want to get? To reply, I want to get a new computer. อยากได้คอมพิวเตอร์ใหม่ อยากได้คอมพิวเตอร์ใหม่ อยากได้ is to want to get. Computer refers to computer in English and ใหม่ is to be new. So อยากได้คอมพิวเตอร์ใหม่ อยากได้คอมพิวเตอร์ใหม่ is telling someone I want to get a new computer. Tips for you. You can also use อยากได้ to say the subject wants to get something that is not tangible. Really? Yes. For example, to say the teacher wants to get an answer. ครูอยากได้คำตอบ ครูอยากได้คำตอบ ครู refers to teacher. อยากได้ is to want to get and คำตอบ refers to answer. So ครูอยากได้คำตอบ ครูอยากได้คำตอบ He saying the teacher wants to get an answer. Next, you use อยากให้ before a noun to say the subject wants someone to do something in the following pattern. Subject followed by อยากให้ followed by noun and lastly followed by verb. In Thai, อยาก is to want and ให้ means for. So อยากให้ is to want for. For example, to tell someone I want you to help. อยากให้เธอช่วย อยากให้เธอช่วย อยากให้ is to want for. เธอ is the informal way of addressing you and ช่วย is to help. So อยากให้เธอช่วย อยากให้เธอช่วย is to want for someone to help. That is, I want you to help. On the other hand, to tell someone I don't want anyone to know. ไม่อยากให้ใครรู้ ไม่อยากให้ใครรู้ ไม่ means not. อยากให้ is to want for. ใคร refers to anyone and รู้ is to know. So ไม่อยากให้ใครรู้ ไม่อยากให้ใครรู้ is to want not for anyone to know. That is, I don't want anyone to know. Tips for you. You can also use อยากให้ before a noun to say the subject wants someone to have something. For example, to say I want you to have happiness. อยากให้คุณมีความสุข อยากให้คุณมีความสุข อยากให้ is to want for. คุณ refers to you. มี is to have and ความสุข refers to happiness. So อยากให้คุณมีความสุข อยากให้คุณมีความสุข is to want for someone to have happiness. That is, I want you to be happy. In fact, you can also use อยากให้ before a noun to say the subject wants something to happen. For example, to say we want the rain to stop. เราอยากให้ฝนหยุดตก เราอยากให้ฝนหยุดตก เรา means we. อยากให้ is to want for. ฝน refers to rain. หยุด is to stop and ตก is to fall. So เราอยากให้ฝนหยุดตก เราอยากให้ฝนหยุดตก is to want for the rain to stop falling. That is, we want the rain to stop. In conclusion, you use อยาก
before a verb to say the subject wants to do something. Example, I want to swim. อยากว่ายน้ำอยากว่ายน้ำ You use อยากมี before a noun to say the subject wants to have something. For example, I want to have a girlfriend. อยากมีแฟนอยากมีแฟน You use อยากได้ before a noun to say the subject wants to get something. Example, I want to get a new car. อยากได้รถใหม่อยากได้รถใหม่ Lastly, you use อยากให้ before a noun in 3 ways. 1. To say the subject wants someone to do something. Example, I want you to help. อยากให้เธอช่วยอยากให้เธอช่วย 2. To say the subject wants someone to have something. Example, I want you to have happiness. อยากให้คุณมีความสุขอยากให้คุณมีความสุข And lastly, 3. To say the subject wants something to happen. Example, we want the rain to stop. อยากให้ฝนหยุดตกอยากให้ฝนหยุดตก Okay, that's all for today's lesson. Now you know what are the differences between อยากมีอยากได้ and อยากให้ and how to use them correctly in Thai conversation. But before I go, here is a homework for you. How do you say I want to continue learning Thai? Write your answer in the comments box below. And if you want to continue learning Thai, you can buy me a cup of coffee by clicking on the link below. Thank you very much for watching my video. If you like my video, click like on the link below. If you find my video meaningful, click share. Click subscribe if you wish to see more of my future videos. Thank you very much and see you in my next video. Bye bye. สวัสดีครับ